Tywel, gloi. Diolch. Super. Oh, beth ti'n bod? Ti ddim wedi gweld gwn o'r blaen? Hon ydy dy forwyn di am y noson, ie? Dwi'n gweld pan eisiau help ar ni baratoi swper i saith o bobl, cofio? Lygni gweld ti'n paratoi pryd tri chwrs ar Bendinan. Dwi'n dweud mai ti sy'n cael y fraint o'i blingo nhw. Enjoy a dod ma. I laf, credir i a diniwed. Ti'n saff i fynd o'r tŷ. Yr unig bobl mae dad eisiau saethu yw ei elynion gwleidyddol a'i rieni. Gafodd Gwyn blentyndod trist iawn. Rhywbeth y ti ar dy gris.